Praise the Lord. Isor ke bishi thanks ase aji laga bhal din aro time aro jiban tu dia karne. Aro apni khan sai thaka, huni thaka karne bi apni khan ke bishi thanks ase. Ami Nikhil Momin Garo, ami laga channel te apni khan sob ke Isor laga naam para welcome kuri ase. Ami apni khan karne ekta Nagamese gana loi kena ahise. Aru etu gana tu ase, "O sathi, apuni ki kuri ase? Kot jai ase na? Isor apuni ke mati ase aru rukhi ase." Ami khan etu Christian manu khan Christmas laga bishi busy hoi thakibo pare. Apni laga kam karne, apni laga family laga karne bishi busy bi hoi thakibo pare. Bishi prepare bi kuri thakibo pare. Hoile bi Isor tu ami khan ke Christmas karne prepare nohoi kena, ami khan Isor ke log pabole karne he tayari aru ready preparation tu hobo lage ami khan. Isor tu already jonom hoise, hoile bi apni laga life te Isor jonom hoise na nai? Apni laga family te Isor jonom loise na nai? Itu he ami khan bhabana kuri kena Isor ke ami khan laga jiban te welcome kuribo lage, biswas kuri kena Jisu tu ami laga pap karne jonom loise. Tai ke biswas kurile ami khan jiban tu bachibo, pap chama pabo koi kena biswas kora. Itu he sob pra dangor aru itu he Isor tu rukhi ase. Apni khan karne itu gana anise, apni khan huni kena ashirwad pabo koi kena ami bishi biswas kuri ase. O sathi, ki kuri ase? Church te ahibo na nai? Kali tu Sunday, church ahibi de. Isor he apni ke mati ase. O sathi, kote jai ase? Church te jabo na nai? Aji tu Sunday, church ahibi de. Isor he apni ke rukhi ase. Jiban tu harale aru napabo de. Bhabibi sathi apni ekbar. Bhal thaka time te mon nukurile, Isor aha din te log napabo. O sathi, ki kuri ase? Church te ahibo na nai? Aji tu Sunday, church ahibi de. Isor he apni ke mati ase. Keneka Christian ase apni, nije ke olop bhabibi de. Christmas laga Christian tu nohobi de, hodai din laga Christian hobi. O sathi, kote jai ase? Church te jabo na nai? Kali tu Sunday, church ahibi de. Isor he apni ke rukhi ase. Isor he apni ke rukhi ase. Isor he apni ke rukhi ase. Praise the Lord. Thank you and God bless you.